Damena sumurung nasian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di minggu seksa gesimaon dienet ma jamita tuhita sian Evangelium Lukas pintu onom ayat 27 rodi ayat 27 songonohom mahatana laos tapai hutihutna alai huduk matuhamuna namanani haholongi hamuma musumuna nadinggamma bahek kamu tunamang kosogi hamu pasu-pasu hamuma akan nama burai hamu tangiakon hamuma akan nama ngasupi hamu anggo di pastap hurung mi tarehon nang nasab baribai jala anggo dibuat ulusmu unang jua nang baju-baju nasa nawangido tuho lehon jala unang tunggu hala naung mabuat ugasan mi ia ina pinangido muna naing bahenon ni halak tuhamu ima bahek kamu tunasida ai molo dihaholongi hamu namar holong ni roha di hamu baru lihat dia mai di hamu ai nang akka parjahat dihaholongi do namar holong ni roha di nasida jala anggo di bahek kamu nadinggan tu akka si bahen nadinggat tu hamu baru lihat dia mai di hamu nang akka parjahati songonido papahenna jala molo makirim hamu membuat samuse lahu pasali dongan baru lihat dia main di hamu ai di pasali parjahat dodongan na parjahat asa di jalo muse hepekna om matahe haholongi hamu mamusumuna bahe kamu manadinggan jala pasali hamu ma dinaso hirim rohamuna di balosna belga mau pamuna gabi aka anak na tumipuli mahamu ai basado ibana dina tuis marroha jala dina jahat gabi para siroha mahamu songon amamuna para sirohai unang mahamu makuhumi gabi dang kuhuman nahamu unak kamu manorui gabi dang turuan nahamu palua hamu gabi paluaon nahamu ido anggo sahat horas madihita saluhutna damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus marhite-hite turpukon dihakam sada ujahan namadok mangalo hajahaton marhite-hite nadinggan disadatiki marsual ma pasangan suami istri binahen ni parsualan nasida pola do gabi panirang-nirangon nasida sangado nasida gabi mardua huta alai dumpiga leleng nasida mardua huta saya dirimangi nasida ma akka parsualan nasidai makuling maroha nasida mandok nunga pola luja au mamikiri saluhut nana masawa tu dia ma au jolo mangaluhon parsualan namion anggiat nian dapuk dalak kaluar naroha nasida pedek sarito borhak ma inatai mencupai pangulani huria jala di pasahat ma akka parsualanna huhut ma say tariluilu inatai dido inatai ma hamu majolo amang ise manatahan molo say ganu pari hala amatta say marjuji nunga naing habis sude na adong dohon tading-tading nina tuai-tuai naing targadi nama sude hape holang iba ma tuhau ma ibana say holang na mate-mate di kudei arian dohong borngit ninna inatai jalasai ditangihon amang parhala duido inatai pasahaton nadirohanai dung sipul inatai pasahaton nadirohanai disukun amang parhala duima inatai jadi ahama balos nadibahek poinang dipapahenan niamat tami dia lusi inatai di sialadang pertau mau biya mang lau nama au sia jeb upasopu nama ibana mangulahon lomoni rohanai ninna dungi diuduti pangulai ma manupun
Jadi molosongon nabi nahemmi ina adong doha bau dia matamu nai manang adong doha bau di rohamu manang adong gabi tunadingganna parmulumuna tang taralusi natai suku-sukun ni pangulai alai sai huhu doma ibana uduk dari wilu di sialani dang adong dingganna molo balosan na humurang doho na humurang ina guar nape nunga na humurang tabahen tutu sahali hasil nape na humurang do di sialani inang mula maho tu bagasmi pature mangulumuna marhite na manotong mampahin na dinggan ninna amang pangula ni huriay mauliate mamang ninna inatai tu amang pangula ni huriay jala manibor mulak maibana tu bagasna hamu dahina holongan tutu dangadong behasit tonga dapot sian keluargai molo na humurang do bahenon balos di na humurang di bagasan purpuk ni jami taon di podahot Jesus do totong holong nasasitongna lubi sian pangatusion ni portibion taringot tu holong nasasitongna ima holong naso haabadan ni manangahabi holong naso terbatas di sialah hasalaan mana kolong naso olo moru binahen niak kana humurang ido ubahen idok haholongi hamuma musumuna puasa ikon haholongon musuh aimar musuh dude batado pak jolmai binahen ni dosa jala saluhut na do jolma mardosa alai sai totong dude batama taholongi jolmai dang mar dia ibar jolmai dia dobat nadingga mabahek kamu tu nama kosomi hamu puasa nadinggan si bahenon tu nama kosomi hita disiala hadu saun ni jolma gabe parroha hosum do alai sai totong do de batapa tu pahon nadinggan jala nadinggan situ tu dipatu pada bata tu jolmai jadi ganup nasa naung mangulu di bagasan hadingganon nasiat de bata ikon nadinggan tu bahenon na tudongan na jolma jaladang mardia iber bahenon na termasuk tu jolma nama kahosom kita nama ngihut di dok Tuhan Yesus pasu hamu akan nama burai hamu puasa di dok Tuhan Yesus asa pasu-pasuon akan nama burai hita di siala pasu do napi nasahat ni Tuhan itu hita dang bura napi nasahat ni Tuhan itu hita di siala ni molo pasu ni Tuhan itu nasahat tu hita pegabi inganan ni pasu naima jala molo inganan pasu ni de batado hita jolma naruarsian hita be pasti do pasu ai pasu do pardue ni pasu di sialani ima di dok Tuhan Yesus asa gabi pasu nak kita akan aporsea tudonga jolma termasuk tu akka nama burai kita nama ngihut di dok Tuhan Yesus tangia kon hamu ma akan nama ngasubi hamu puasa di dok Tuhan Yesus tangia konoton akan nama ngasubi hita di siala bakko ni dosa do mangasubi mana mangisak gabi luhut na do jolma di tangia kon Tuhan Yesus di bagisan tangiang pangodian nai di siala ni ima asa saluhut na hita pe gabi sifar tangia nama nangnya kon saluhut jolma termasuk tu akka nama ngasubi hita nama ngihut di dok Tuhan Yesus anggo di pasta puruni tarehon nang nasab baribai jala anggo di buah ulus unang jua nang baju hatani Tuhan Yesuson anggo di pasta puruni mangajarhon asa molong masa tu hita hajahaton asa unang tabalos doho hajahaton aidang diajarhon tu hita mabalos najat doho najat alai diajarhon do tu hita asa mangaradi musik mangadupi dia kahajahatun na mangihupna idu bahet didok Tuhan Yesus tarehon nasa baritai
hata tarehot di sina mandok asa mangara di duhita diganuk nasa hajahaton na mangihutton hatani Tuhan Yesusi molo dipatu pepe hajahaton itu hita unang matawaloson marhiti uhum di negara manang uhum adat manang uhum na asing alai sipatu paot tanah dinggadu tu nama mastap manang nama bahen hajahatoni jala di bagasan pat pirimon asa masa hamu baut di roha di ibananya jala molo tumpe manotong di patupa hajahatoni ingot ma adong to de bata nama malosoni songona tersurat di Rom 12 ayat 10 sia didok hamu akan ahina holongan unak kamu marlulu pasahat tamu marimasi tu de bata ai tersurat to di audo pamaloson au pe mamaloson ninna Tuhan damang dainang nahina holongan di Tuhan Yesus Kristus tutudang sioloan hajahaton alai si aloot alai songot dia macarana mangalo hajahatoni songon sahalak na porsea di debata di bagasan Yesus Kristus parholong rohai ikon sian nadinggan do bahenota mangalosa nadinggani imana sian debata di bagasan holong na nabadiai aidang saropang beakana porseai doho pangatusion di portibion molo portibion madok songona tersurat di 2 Musa 20 sada ayat 24 doho di 3 Musa 24 ayat 20 didok mata doa bulli mata ipon doa bulli ipon tangan doa bulli tangan pat doa bulli pat bugang bulli bugang manang sahik-sahik dia tahe binahenna tudongan na jolma ikon suang songoni baheno tu ibana alai dia kajolma ni dibatai ikon nadingganda maabul lisaluhutna akana masa manang napina masa di bagasan mulutna molo di batu pajolma nadinggamma abul lidadinggan jala molo di batu pape hajahaton totong do ikon nadinggan abul linahurang dinggani bahenotta ido nadidok ni Tuhan Yesus di bagasan turpukon ya ina pinangidomuna naing bahenon ni halak duhamu ima bahe kamu tunasida sude dojol mamangido asaro jala tupana dinggani songon sahalak pangula di ladang namanuan sua-suanan nado nian pui gobar honotong atani Tuhan Yesuson molo sinua gadong bagadong mana tubuh molo sinuan eme ba eme mana tubuh ia ise namanuan eme tagamon nado manapu eme jala ise namanuan gadong tagaman mado manapu gadong jala bui dohonot tamu sesongonon ise namanuan eme na adong ma bunini eme di ibana manang ise namanuan gadong na adong ma bibit di gadong di ibana jadi molota suat do nadinggan di siala naung adong do dihita bibit di nadinggani jala tuganuk nasa na porsea do naung di pasahat di bata akan nadinggani di siala ni manotong manadinggani tasuatto manang nasomot dia pe rumang ni inganan persuanan na diladan laus ido tandana anak dohot buru ni debata akka na porsiai jala manotong dohata ni Tuhan Yesus dang marnida situasi manang kondisi unang disiala nasodinggan di bahet tuhita gabe muba hatani Yesus dirohatta nang dipabahinata tung masedinggan jala sitong situtudo hata pangajarion ni Tuhan Yesuson tutuma Yesusi raja si pardami napadamay ho portibion tu di bata ay tung masay gudang do pardamian doho hadingganon molo di hanguluhon portibion hata ni Tuhan Yesuson alay baliksa molo so diulahon do gabi hasursaran doho hasusaat do nagabi masa di sialan ini jumolo masian hita naung gabi hasahatan ni hata ni Tuhan Yesus makahangulu hosa jala mangula hosa
manotong mata peo hatani Tuhan Yesuson na tersurat di ayat 36 ro di ayat 37 di dom gabi para siroha mahamu songon amamuna para sirohai unang mahamu makuhumi gabi dang uhuman nahamu unak kamu manorui gabi dang toruan nahamu palua hamu gabi paluaon nahamu ido sahatna debatama nama masu-masu hita saluhutna. Amin.